Yasho. Khala ngesithe singidlela umoya. Mamela. Sure. Siyabangena. Sure. Uzwe. Ay. Sure. Sabona wesitha sami. Wenzani emzini wami? Ufuna intombi yami esipanini wayiqeda imali yami. Ayino nomhobholo. Ayi wena udala inombolo. Khona manje sewudlala wrong. Ayi sure. Uzwe. Ayi sabona wesitha sami. Wenzani emzini wami? Ufuna intombi yami esipanini wayiqeda imali yami. Ayino nomhobholo. Ayi wena udala inombolo. Khona manje udlala wrong. Ayi udlala wrong. Sure. Lezi inkomo zami, ay le imali yami, in fact into zami, sure. Phuma kimi wedimoni, dimoni dimoni dimoni, ay awunandawo lana dimoni, sure. Siyawangena uzwe, ay. Aha, sure. Siyabangena, mamela. Ayi wena man, sure. Ayi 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 wezitha ime ntombi yami yona kuyona umakhwapheni ngizoyikhiphela inkomo esibaye sibe kahle khona emoyeni siyeke le mpilo esematshwaleni sidumise inkosi khona ematendeni siqine khona vele emthandazweni. Ayi wena man, uzwa sure. Buka lezitha zasethaveni sisihlela umona emakhoneni, best plan so blow me ejardeni siyekele lapha esestradeni sibe kahle esiphaleni nawukhe endlaleni. Hayi we madoda siphandeni siyekele lezi nje zasesigangeni. Axis. Hayi sure, siyabangena. Imnandi bafethu, hayi wena manje impilo imnandi wena mawunemasho ezitha lawo amanga soflantida phanda izaka. Izitha zisidlela umona, izitha zisidlela umona, izitha zisidlela umona. Hayi wena manje uzwa, mamela, sure. Shiya phansi izinto ezithanda amanga ngoba vele zokufakela ibhadi. Hlala phansi wena uthandaze kumdali ngoba vele uzothola ilakhi, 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 ube nempilo e-right, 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 ivale kanjalo. Ayi. Sengitaye bafethu ngibhadalile ibayola amatrofa azoqala njenge-Angola wegugu.